Mae hi rwan yn rhyw 6:15 yn y bore, fore o ddau digon dymunol. Ac gweitha'r awr ran ei arol, mi fydd yr harbwr bach yma ym Mhorth Penrhyn ger Bangor fel rheol yn llawn prysurdeb tua'r amser yma. Y bore yma'n anffodus dydy rhagolygon y tywydd ddim yn rhy ffafriol, felly rhyw ddistaw iawn ydy hi ar hyn o bryd. Ond mae yna un trawler o leia yn fodlon mentro allan i ddanadd y storm a nina ar ei bwri. Gawn ni weld sut eithi. Peth cymharol newydd i Fangor ydy pysgota o'r math yma. Mae hon yn olygfa lawer mwy cyffredin i Gonwy nag i Borth Penrhyn, gan mai dyna'r canolfan draddodiadol i'r gwaith. Ond traddodiad neu beidio, mae Conwy bellach yn prysur golli ras, a Port Penrhyn neu Abercegin i roedd o'r hen enw yn datblygu'n gyflym yn brif borthladd pysgota'r gogledd. O ran safle, mae'n lle delfrydol i'r pwrpas, yn llechu mewn man gysgodol o fewn cyrraedd i fai Lerpwl ar y naill llaw a bai Ceredigion ar y llaw arall. Os bydd y gwynt yn grio o'r dwyrain, mae'n ddigon hawdd sleifio i lawr y fenna i Gaernarfon, a phan fo'r rhagolygon o'r gorllewin yn fygythiol, mae yna loches a digon o bysgod draw i gyfeiriad Ynys Manaw. Ond mai o Fangor y cychwynodd y sylsfiod heddiw, gwr o foelfere Sir Fôn ydy'r capten a'r perchenog, Robert Jones o hen stoc colongwyr, a'i feibio'n hwythau wedi dewis y môr fel gyrfa. Mae William a Tom hefo ni heddiw, ond y mab hynna Chris yn methu a dod. Dim ond rhyw 2 flynedd ers pan ddychwelodd y prysurdeb i Borth Penrhyn. Gyda diriwiad y diwydiant llechi roedd y lle yn prysur fynd a'i ben iddo, ond fe welodd criw o bysgotwyr lleol fod na obaith eto am ddyfodol disglair. Eithwyd ati ffurfio cymdeithas gydweithredol i ddatblygu'r cei, a heddiw mae yno 8 o longa, ynghyd â chell rew anferth at gadw pysgod yn ffres. Mae yna sôn am godi ffatri no'n weddol fuan, ac eisoes mae yna gwmni ar y cei yn codi tywod o'r môr at bwrpas adeiladu. Yn y pen draw, yr awdurdod pysgod Gwynion sy'n tu ôl i'r datblygiad. Mae nhw wedi cynnig benffyciadau a chymorthdal i brynu llonga ac atgywirio hen rei, a hwyd dalodd 20% o bris y gell rew sy'n ym Mangor i alluogi'r pysgotwyr lleol y maflud yn ddi o ddifri. Fel rheol, mi fydd Capten Jones yn gwneud 2 siwrna'r wythnos, yn cychwyn ar fore Llun i fod nôl ddydd Mercher a chychwyn eto fore ddydd Iau i ddod nôl ddydd Sadwrn. Am Iwerddon ac Ynys Manaw y byddan nhw'n anelu fel rheol, a hynny'n golygu fod yn rhaid cario rhew efo nhw i gadw'r pysgod. Ond ar siwrna gymharol fer fel hon wrth gwrs, mae glanhau'r pysgod o'i perfedd yn ddigon. Wedyn, mi fyddan nhw'n barod i'w hanfon i farchnadoedd mwyaf Lloegr. Roedd y sgipar wedi bod yn ceisio argyhoeddi fi drwy gydol y daith fod potsias yn creu problemau anrheithol yn yr rhan hon o'r byd. A chi'n gynted y roeddan ni wedi gorffen taflu'r hwyd i ddechrau tio, fe gawson ni ymwelwyr anisgwyl braidd ar fwrdd y llong. Cyfeillion o'r HMS Belton yn gwarchod Traetha Cymru, ac yn amau'r enw Sgandinafaidd ar ochr yn cwch ni. Y trienni mawr ydy mae dim ond 2 gwch o'r fath sy'n cael ar arfordir gorllewinol Prydain, y naill yn Abergwaun a'r llall yn yr Alban. Ac erbyn iddyn nhw gyrraedd yn aml, mae'r potsias o Ffrainc a Gwlad Belg hanner ffordd adra. Wedi'r cynnwrf, dyma ni'n barod i godi'r hwyd, rôl bod yn tio bellach am yn agos i deirawr. By'r dorau sy'n rhoi pwysau i'r hwyd ei hun yn crafu wyneb gwely'r môr am gryn 400 llas y tu ôl i ni, ac fe ddyla fod yn lled drwm erbyn hyn. Lledod yw'r gobaith mawr heddiw yn ôl y sgipar, mai casod môr sy'n talu o'r arfarchnad. Mae'n rhaid gwneud elw sylweddol gan fod y costa mor uchel i fenter fel hon. Fe gostiodd y cwch dros 6,000 o bunna, a'r hwydi a'r haffa tua 500 pint yn ychwaneg. Gweitha'r perianna i saethu a chodi'r hwyd, mae o'n dal yn waith caled, yn enwedig felly pan fo'r môr yn arw. Rhyw 100 troedfedd ydy hyd y sylsfiod i gyd, ac felly cyn gynted ag y cyfyd y tonna, mae hi ar drigaredd yr elfenna'n llwyr. Ond gyda helfa fel gawson ni heddiw, mae'r cwbl yn werth chweil. Fel rheol, mae'r llong o'r math yma'n tio ryw dirgwaith y dydd, ond ydy'r pysgod ddim yn hawdd i'w dal â hyn bob amser. Rhaid mynd ati rwan i ddidoli'r pysgod i wahanol asgedi, a thaflu dwsina nôl i'r môr gan ei bod nhw braidd yn rhy fychan. A rwan bod yr rhan fwyaf o'r halio drosodd, mi gael gyfleg y gair bach efo'r sgipar. Mr Jones, mae hwn i weld yr yw fywyd arw ofnadwy. Be nath i chi gymryd ato? Wel, o'r dechreuad wedi bod yn llonga mawr trwy boeth, a wedi gweithio i bobl eraill,
O rwan dwi'n sifon o'r hun yna beth beth mwyaf ohono fo dwi'n meddwl. Ac mae'r hogia, ddau hogyn hefo fi bob amser yn bysgota. A na beth i bywyd nhw, na beth nhw'n licio wneud. Wel, dyma fo, mae'r peth gorau mi'n wneud efo nhw felly te. Da ni newydd gael pobl ddias o'r Belton, dwi'n meddwl, oedd ei henw i rwan, ia? Jyst yn checio'r papurau. O, maen nhw'n cyn o'n nadwy. Ydy potsiars yn broblem? Potsiars yn bob pethau mwyaf o'n nadwy dwi'n chi gael de. Wel, foreigners am fwyaf, de, fyddwch chi beth dwi'n meddwl, Frenchman a Belgians ydy'n cwyn ni, de, maen nhw'n dod i'r tir ni bysgota. A sa'n mynd drwg sy'n nhw'n bysgota wrth ydyn ni'n neud. A maen nhw'n bysgota fod e'n rwydi bach. A maen nhw'n palu gwylod y môr, de. A maen nhw'n cymryd bwyd, mae'r pysgota yn eithaf, maen nhw'n cymryd bob peth iddyn nhw. Mae yna ddrwg dimas rhwng stach chi. Wel, i dweud stori felly am meddwl yn de. Mae yna un o'r hogia ni, fydda ni'n dweud, o dim o Penrhyn, chwaith, ni'n dweud. Nhw'n dweud dros di rwyd o chi. Malu rwyd o'n dipia ilw, de. Oedd ddim byd mo'n troi rownd ag am adra, i sgrapiar, llwyth o hen feics ar dec. Allan ar ôl hwn wedyn, de. Yn dweud o fan i rwyd, a gillwn yr hwlod o'r hen feics ar lawr. Ar i rwyd o? Malodd i rwyd o'n dipia ilw, de. Peth gyntaf nes i sylwi bore yma, Mr Jones, oedd yr enw Sils Fjord, felly, rhyw enw od ofnadwy. Sut gythoch chi'r llong yma? Wel, da ni fo chwilio am gwch yn wlad yma, am 6 mis neu fwy. Cwch newydd i ni, de. A dyma Tom yma, ba fi'n, a Chris, y tri na ni. A ni Norwe am spec, edrych fe o gynnyn nhw, de, fel cychwysgota. A dyn, fi'n uno am ryw wsnos, mynd drawn bob man, fi'n un Christensen, Oslo, Alsund, Trondheim, Offiod. A mi welon ni'r cwch yn Offiod, de. So ni'n ôl adra, a hel pres, a mynd yn ôl i nôl am mewn gwirionedd, de. A sy'n siwrna gyda chi adaf fo'n ôl? O, siwrna neu ddim, ganol gia. Gwynedd, ffos 9 am 3 diwrnod un. Bobl yno? O, gawn ni dwydd ofnadwy. Wedi gwrwad a'n pen iddo fo, methu mynd i len byd, de. Ac ira, wel, wedwch chi dec cwch na fel hyn. Ie. Chwarter awr o ira, ac oedd o'n llyfn ar draws y cwch i gyd. A chi'n gweld i'n byd, de. Fain gyfnod chi wad o fan o i Mwylfra, neu Port Penrhyn? Wel, ia, i Mwylfra ddoes i dechrau i ba i Mwylfra. Ond eson ni o Offiod i Trondheim gynta. Dyn gyda ni ryw 8 diwrnod i fynd i lawr y cors yn Norwe, de. Dyn disgwyl fan o yn ryw le Butland am ryw 3-4 diwrnod, disgwyl chance i gael da draws yn North Sea. A dyn offa ni. A dyn ni i Lerwick. Oedd hi'n chwsyd tua ffos 6 to 8 yn gael ni i Lerwick. Mae ni mewn i Lerwick, long side. Ac yna lle buon ni am 2 wsnos, ffos 9s a 10s yn South East. Do'n i'n symud ono, de. Yn diwedd gawn ni jans, ac allan â ni. A rwan am y Caledonia Canal, rwan i gael sgoi dipyn o dwyd mawr rownd North of Scotland, de. A mae ni at Wick, dechrau chwslu wedyn. Yn y Cromarty First, mae ni mewn i Wick. Mae ni fan o'n 2 wsnos wedyn, methu cael allan. Gales mawr wedyn, de. Ond dim trafferth o fan o mlaen? A wedyn o fan o mlaen, gawn ni allan un bora i'r canal, i'r Caledonian Canal. Twydd braf rwan, a dim byd i'n rwystro ni rwan adra. Hanner ffordd ar draws Loch Ness, mae'n niwl, de, ond ydyn ni'n gweld dim. Wel, yn diwedd, mi gafon ni trwad i Fort Augustus, stopio fan am y noson. Cwch yn tied up, dim problems, de. Yn bora, oedd y cwch wedi rewi wedyn. Yn y dŵr? Yn y dŵr, de. Yn y canal. O, ganol gia, de. Ie. Wel, dechrau'r hen Indian fawr yma, pom, a gael torodd yr hew, a gael ni. Dyn dyna'n problem wedyn, de. Dyn ar un i gyrraedd bain mwy o 6 ar gloch, un bora Sadwrn oedd hi. Faint oedd mynd heibio yn ysbryd chi wedi cychwyn? Wel, 2 fis? 2 fis, just dros 2 fis wedyn, de. Gan nhw'n meddwl bod ni wedi emigratio, dwi'n meddwl adra gw. O, Mr Jones, mae wedi bod yn hilfa dda, mae'n gobeithio nawn ni gyrraedd adra ddiogel. Diolch yn fawr iawn i chi. O, diolch yn fawr iawn i chi am ddod efo ni, de, a dyna ni, gewch chi fynd â ffridan bach adra fo chi rwan, cewch. Diolch yn fawr i chi. O ryw 15 awr yn ddiweddarach, dyma ni nôl ar y ffordd i Fangor. Welson ni ddim o'r storm oedden nhw'n iaddon ni bore yma, a phan gyrraeddwn ni nôl ar hold man llawn, dwi'n siŵr y bydd pysgotwyr Bangor i gyd yn genfigennus ac yn edifarhau na ddeithon nhw allan i'r fygu efo ni'r bore yma. Dwi beth bynnag wedi dewis yn swpar, dim ond gobeithio gael gyrraedd adran ddiogel i'w mwynhau hi.